In sentence 3 in this exercise, you'll notice that Conas sibh in the text is spoken as Conas sibh. There's a footnote about this at the bottom of page 35. Díos muire dhuit a thaidhg. Díos muire dhuit a thaidhg. Díos muire dhuit agus Pádraig, Conas tigh. Díos muire dhuit agus Pádraig, Conas tigh. Táim go maith, buíochas le dia. Táim go maith, buíochas le dia. Conas táin sibh go léir sa bhaile. Conas táin sibh go léir sa bhaile. Táimíd go maith. Táimíd go maith. Tá Seán ag Killarney, ach tá Mícheál agus Nóra anso. Tá Seán ag Killarney, ach tá Mícheál agus Nóra anso. Táid istigh sa tigh. Táid istigh sa tigh. Bhfuil a garsún óg agus a gcearchaile. Bhfuil a garsún óg agus a gcearchaile. Táid mus a ghardín. Táid mus a ghardín. Dag Tomás an speal thall féin bháil. Dag Tomás an speal thall féin bháil. De chuirimir na capall isteach sa stabla. De chuirimir na capall isteach sa stabla.